Nyob zoo rau peb tsoom Hmoob ib tsoom phooj ywg sawv daws saum huab saum cua. Lub sij hawm no kuv yuav qhia rau peb ib tsoom Hmoob kom peb txhua leej txhua tus peb paub txog peb lub koom ti Viettel. Kuv yuav qhia rau peb yam uas peb yuav mus siv peb lub Viettel. Qhov ib, kuv yuav qhia peb mus hov Viettel. Qhov ob, kuv yuav qhia peb ua ib lub ứng dụng xws li lub app li lub faj mem kom peb mus hov Viettel, peb tsis raug da nyiaj ib zaug, nws yeej ywm rau peb. Qhov thib peb, kuv yuav qhia peb mus bảo mật los sis khóa nyob rau hov cài đặt kom tib neeg yuav mus tsis tau thiab mus tsis tau hauv peb lub Viettel. Kuv yuav qhia rau peb xws li tam sim no uas nej twb pom kuv cov Viettel nyob ntawm no, xws li ob lub ntawm no. Ntawm no kuv yuav qhia rau peb mus, nej sawv daws nrog kuv saib. Kuv yuav nias rau hauv lub Viettel no tsis tas kuv yuav mus rau hauv lub Google uas nej pom lub Google ob lub ntawm no. Kuv yuav tsis mus rau hauv no, mus rau hauv no nws yuav da nyiaj Viettel thiaj mus tau. Yam no kuv yuav qhia rau peb siv kom tawm plaws nyob rau ntawm no, nws tawm ib lub ứng dụng phần mềm. Sawv daws saib kuv nias li no, siv li no, nws tawm li no xwb, nws tsis nyuaj rau peb, tsis tas peb yuav mus tom Google, xws li yog thaum uas peb tsis tau muaj peb yuav mus rau hauv Google. Peb mus rau hauv Google peb sau hais tias viettel.cu, peb thiaj nias li no thiaj li mus tau, peb rov qab da nyiaj lawm. Yog li ntawd, lub sij hawm no peb tsis tau li no lawm, peb tsis tas yuav da nyiaj ntxiv. Peb nias rau li no xwb ces nws yeej mus rau tom Viettel lawm. Txog tom Viettel no nws yeej yooj yim, nws tsis muaj cov chức năng uas nyob saum toj, nws tsis muaj txhua txhua yam nyob tsawv. Qhov no nws yeej yooj yim rau peb, peb sawv daws nrog kuv saib ua ke. Lub sij kuv yuav tso tiếng Việt Việt Nam. Ntawm no ces kuv siv mạng dữ liệu nws yếu yếu, nws tsis muaj zog thiaj mus tsis tau ceev thiab mus tsis tau pom meej. Kuv yuav qhia rau peb mus rau hauv Viettel peb yuav ua li cas thiaj ua tau. Kuv yuav muab ob lub ứng dụng ntawm no muab xóa pov tseg rau. Thaum uas kuv xóa li no nws tsis muaj nyob rau hauv kuv lub xov tooj lawm uas nej sawv daws twb pom li no. Thaum uas peb yuav mus ua tau ib lub mas peb tsis yog mus rau hauv CH Play, peb tsis yog mus rau hauv twg, peb yog mus rau hauv Google. Peb mus rau hauv Google Chrome uas yog thaum uas peb mus rau txog li no peb xav hais tias viettel.cu. Kuv twb đăng nhập, kuv twb lưu mật khẩu lawm, kuv yeej tsis mam đăng nhập ntxiv. Peb mus txog hauv viettel.cu. Thaum uas txog li no kuv yuav qhia rau peb kawm tau ib lub ứng dụng app. Nws yooj yim rau peb, thaum uas peb siv li no nws yog ib qho yeej yooj yim, peb tsis tas đăng nhập. Muaj ntau tus phooj ywg lawv ua tau mus rau hauv, tiam sis thaum uas tawm plaws xov tooj muab tua rov qab qheb dua, ho yuav đăng nhập dua. Tej zaum twb đăng nhập tsis tau mus rau hauv Viettel, yuav poob, tej thaum nhập mật khẩu tseem báo sai lưới thiab. Li no mas peb yuav tsum siv li no peb thiaj li tsis mam đăng nhập ntxiv. Thaum uas peb ua li no tas lawm, peb nco ntsoov saib ntawm kuv qhia, peb nias rau peb lub dấu chấm uas nyob saum toj no. Peb lub dấu chấm nyob rau saum no, peb nco ntsoov peb mus rau lub hais tias thêm vào màn hình chính. Peb nias rau kab no na. Peb nias rau kab no, peb nias rau li no. Thaum txog li no lawm, peb yuav mus rau lub thêm uas yog peb teeb lub npe nyob ntawm peb teeb, nws twb teeb lub npe hais tias Viettel lawm. Peb xav yuav lub npe li cas peb xav li ntawd, tiam sis kuv xav tias Viettel xwb. Thaum no peb mus npam tim lub hu tias thêm. Thaum no mus yeej mus peb npam thêm. Thaum no thêm mas yog hais tias nyob rau hauv no nws muaj lub trang chủ ntawm no mas peb thêm nws tsuas yog tawm trang chủ. Yog tias peb xav kom tawm lej nyiaj, tim no peb npam lej nyiaj li no, kuv qhia ob qhov rau peb. Peb npam li no, peb rov qab nias ib teg saum toj hais tias ba dấu chấm saum toj. Peb rov qab mus rau hauv qab hais tias thêm vào màn hình chính, peb rov qab nias ib teg li no. Peb rov qab thêm, kuv sau lub npe hais tias xaib nyiaj. Vim yog tias yus saib yus txom nyem ne, kuv xaib nyiaj thêm. Thaum no peb nias mus rau lub hais tias trang chủ của tên, kuv npam vào của tên. Thaum no mus tau lawm, Thaum no peb xav theej ib lub ntxiv, peb xov hais tias theej vào màn hình chính. Thaum no peb theej màn hình chính, peb xov npe nyob ntawm kom peb paub. Kuv rov qab nias dua theej vào màn hình chính. Peb siab ntev vim tias lub sij hawm no kuv siv xov tooj tsis muaj zog, vim tas kuv yuav xav tias cá nhân, txais cá nhân, kuv xav tias cá nhân. Cá nhân theej. Thaum peb theej li no tas peb txawm los bắt đầu ces yeej nyob rau tom no uas sawv daws twb pom tias peb lub ntawm no ib lub nws txawv, ib lub nws txawv me ntsis na. Lub ntawm no uas nej pom ntawm no, uas nej pom ntawm no hais tias xaib nyiaj no nej nias kiag ces nws mus xaib nyiaj lawm. Ntawm no nej hais tias cá nhân ces nej mus rau kiag ces trang chủ cá nhân lawm. Uas peb xaib peb txawv nyiaj, trang cá nhân ne, viết tay ia na. Sawv daws nrog kuv saib ua ke, kuv yuav mus lub hais tias xaib nyiaj nws yuav zoo li cas. Thaum peb npeev xaib nyiaj nws mus rau tom qhov chaw xaib nyiaj xwb, mas nws yooj yim rau peb, mas peb tsis tas yuav mus rau qhov twg. Peb mus rau lub cài đặt peb ib teg nws zoo li no. Peb mus lub tsa hais tias cá nhân uas yog ntawm no. Ntawm no nej hais tias nias tso tsa cá nhân. Thaum peb nias tso cá nhân peb mus rau hauv lub tsa cá nhân xwb ntawm no xwb, uas nej pom ntawm no hauv qab no. Kuv yuav muab pov tseg tag nrho. Mus rau hauv Google, nco ntsoov peb teeb tau peb mus rau Google, peb nias rau Google, peb rov qab nias ib yam xom no, peb rov qab mus rau theej màn hình chính. Thaum no yog kuv mus txov nyiaj lawm kuv mus rau tom trang cá nhân. Thaum mus trang cá nhân kuv npeev theej vào màn hình chính. Thaum no peb theej vào màn hình chính xwb ces yeej tau ib lub app lawm, nws tsis yog tawm nyob rau CH Play, nws kuj siv zoo yooj yim. Theej vào màn hình chính. Thaum no tau lawm nyob rau tom no xwb, li no xwb. Yog li no mas thaum uas peb ua tau li no cov phooj ywg cov sawv daws muab tau peb lub xov tooj lawv yuav qheb tau nws tsis đăng nhập, nws tsis bảo mật, mas kuv qhia ib keb rau peb hais tias thaum zoo li no cov tib neeg uas muab tau peb lub xov tooj, nws qheb li no nws yuav muab peb cov nyiaj nyiag, peb yuav ua li cas? Mas peb yuav ua li no. Peb mus rau cài đặt, nco ntsoov peb mus rau cài đặt uas nyob hauv peb lub xov tooj cài đặt. Peb nias rau cài đặt. Nco ntsoov peb yuav tsum tau bảo mật, yog tsis bảo mật cov phooj ywg muab tau peb lub xov tooj kom nws paub peb lub bảo mật khóa màn hình, lawv daws tau, tiam sis yog peb khóa nyob rau tom no, tom no peb đuổi lawm yeej txawv lub màn hình khóa. Màn hình khóa koj khóa li cas kuj tau, cov phooj ywg paub, tiam sis tom no mas koj đuổi lawm lawv tsis paub. Peb nco ntsoov peb mus rau lub quyền riêng tư uas muaj lub qhov muag ntawm no, peb nias rau quyền riêng tư. Thaum txog quyền riêng tư lawm peb mus rau hauv qab hais tias khóa ứng dụng. Lub bảo vệ quyền riêng tư peb mus rau lub khóa ứng dụng. Không gian trẻ em peb tsis nias, peb mus lub khóa ứng dụng. Thaum no peb xác minh. Thaum no peb khóa yog peb yuav khóa lub twg thiaj yog, qhia nco ntsoov tias peb khóa lub Google xwb, peb tsis yog khóa lub ứng dụng uas lub puas tas kuv qhia rau peb, peb khóa Google lub tso nyob ntawm no na. Peb khóa lub tso. Thaum no muaj lub nrug lawm, peb đuổi mật khẩu xws li kuv yuav qheb rau peb saib na. Peb đuổi mật khẩu peb yuav mus rau saum lub ntawm no. Peb mus rau saum no na. Peb nias rau li no xwb. Peb mus rau hauv qab no, ntawm no peb khóa peb hais tias, peb mus rau saum no hais tias thay đổi mật khẩu. Thay đổi mật khẩu nyob ntawm peb thay, peb puas khóa, peb nias rau lub ứng dụng ntawm no. Peb nias rau. Thaum no nws khóa lawm, peb mus xác thực mật khẩu. Li no xwb, lub Google peb coj los ua li no, thaum peb siv nws thiaj tsis nyuaj. Sawv daws saib na, kuv li no, kuv yuav qheb na, kuv yuav qheb rau peb sawv daws saib, thaum no peb qheb mật khẩu ces thiaj tau na. Thaum peb qheb tau li no lawm, nws li mam mus rau hauv viết tay ia xwb, nws tsis mam đăng nhập mật khẩu ntxiv. Li no txawm yog peb hnov qab mật khẩu los peb yeej mus tau hauv viết tay bình thường, tsis muaj yam dab tsi mus tau. Thaum uas yog peb đăng nhập tau yog tias peb hnov qab tus mật khẩu ces peb mus tsis tau, tiam sis yog peb ua li no xwb ces thaum peb hnov qab mật khẩu los peb yeej mus tau. Peb nco peb tus mật khẩu peb khóa tso cài đặt xwb, peb hnov qab mật khẩu viết tay ia peb yeej mus tau bình thường ib yam nkaus xwb. rhuav nqhis li no rau peb xwb. Yog tias qhov tias peb tsis to taub peb li mam rov qab saib zaj video peb maj mam kawm yooj yooj yim rau peb xwb.